Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 8 mac, 2020. Añí Nur Hawalong. Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Umor beci ói zargói duniyait. Górot hoñtte zaiyum, decót hoñtte zaiyum, dec hoñtte lot faiyum, zodi dec accíl de óile. Bekkúnottú ekkán báfa sinta. Fottí zonottí. Netar boitta netaye kucíc gorér, foujir boitta fouji, pablikor boitta pablik. Ar nofarér de íte dua óile gorér. Bicí bura asé de íte ulda-fulda gorér. Héndilla diya. Te yó bicí bafer. Bekkúnottú baré age zaibolla, lekin te bekkúnottú baré fice zargói. Tóile añára decót zaiyum keéngorí fottí zonor ekkán bafani asé. Netaye bafette añára duniyabire hoóiyoré zodi añára duniyair fousor sikiuriti loiyóre zai fari de, héddur surot añáráttu banai fara foribóu. Netar hotá. Koum zolti za oinna, duñr oinna. Ziyán ICJ t mamela óiye, International Court, ziyán mamela óiye, híyan óiye de manúic mari félaiyé de inor insaf. Añárar no. Manúic ziín mari félaiyé, híinor insaf. Éçe túra bohút añárálla yó bonedde. Añára decót gilé goiyó insaf yían solibóu, añára decót nozailé yó insaf yían solibóu, híyan añárálla no. Añárár gán síra, jenosaid goijjé de yían síra, mamela yían síra. Nosól hótom karwai goijjé de mamela yían síra. Tóile motta ICJ r karwai ICJ gorát táibou. Añára decót zaiyum keéngorí fottí zone bafer, kissú maincór bafiyóre thai gorí nofarér. Ar kissú maincé bafiyóre woktólla entezar gorér. Ar kissú maincé itattú itattú fusár gorér. Kiyá fusár gorér? Dheli hotá, dheli hóbor, fottí dinna hóbor nofúne de étalla. Hodún banaiya hóbor ar hodún boinna hóbor. Hóboror bútore hodóilla, dui dhoilla. Duní dhoilla fúna foribóu. Banaiya hóbor zibá asé, ar zone ziín goijjé, híin hoiyé dé. Boinna hóbor zibá asé, nizollái bonibóu de íba. Nizollái muúmikká ki óit fare. Behétor Allaye zane, zibáye híinoré bafi sintiyoré muúmikká hotá híinoré túra bohút hoói za. Banaiya hóbor edde boinna hóbor, dunúa fúna foribóu. Tóile tuáñttú hóbor fusár gorá noforibóu maincótte. Tóile cis iínor bútore añárar kissú opinion asé, nizor kissú. Kiyá kiyé hoódde zaiyum bói mogor thaimor entezar gorír, duniyair maincé añáráre loizaibóu. Ar kiyé hoódde añára zaiyum de duniyair maincé añáráre acá dibou de noloizaibóu. Hotá hodóilla óigiyoi, yíanttú yót forok óigiyoi dui dhoilla. Kiyé hoódde añára zaiyum de, duniyaiye añáráre noloizaibóu, ar kiyé hoódde añáráre duniyaiye loizaibóu, añára nize honó ar zai nofariyum, surot nái. Dui dhoilla yá. Uggúa óiye de, zibá duniyar kuúçor doroza doroza gúriyoré doroza baijjá. Uitaré búza, ítare búza, ítare búza, ítare búza. Íba óilde héndilla. Ar uggúa óiye de doroza añár gán maincé baijjáibou de. Aññí uggúa musólman óiyi foóila cúrot, aññí foriyar doroza nobaijjáiyum. Aññí nize musólman ó, Allaye hoódde ki, tuáñra modot añáttu mago, asbaf añáttu lo, añár kudurutoré soó. Tóile híbaye, ze maincé íbar uzu sai roiyé, Allah hoódde kudurut aññí. Mago añátti. Oinno giyótti modot magilé cirik. Asbafó añáttu lo, modotó añáttu lo, niyamotó añáttu lo, bekkín aññí di fari di. Tóile manúic zibáye néki híinoré biccác gorér, íbaye hoódde añára Allaré hoóiyoré zaiyum bói de decót. Ubáiye ki biccác nogoré dé né, hoóde noó, goré. Lekin híbattú ekká foriyar dorozar uzu acá bicí diwa. Allaye dite dite Allaré biccác goré, lekin endila no dekí hámaka. Biccác goré, bicí ebadot ó goré, lekin foriyar dorozat zaiyóre uggúa adot ói giyói de. Kiccú beçainde beçiyaindóre hamaiyani óttu thiañ zoma de. Hodún e femili endila asé, sunduk beçir átot. De deri, tóile dile, bazar zaibar cómot ze beçi uáiye goniyóre thiañ dibo de 50 thiañ, 100 thiañ loizó, inle bazar gorí anó goi. Beça uátte aró gari bára ódde no kula, besara bazarotte áñçi áñçi aiccé. Górot aiyóre fai fai hísabe di aiccé ruiya. Mogor thiañ únte hamai di. Dil kúli bazar uddá gorí no fare. Toi kissú maincótti halot hodún héçe bútore endila hodún torika asé. Toi manúic uibátte ki óigiyoi, beçittú maite maite duniyair maincóttu yó maiyóre adot óigiyoi, ekkán addé na beri táile dese na beça, uggúa sigaret dese na, uggúa fan dese na, uggúa cuñça dese na, uggúa en dese na. Kiyá górot maite maite adot óigiyoi de raite dine magat mazé de górot. Toi endila hodún manúic asé, híinottí ódode uçé foriyar dorozar. Allar uore biccác asé, lekin thík e foriyar dorozar uore yó kene goríyore giya yó howan. Hindu uggúa bólde musolman uggúa loi bóle, Hindu uggúa loiyóre gasar agat uththí. Dórmo forok goríbolla, dórmo hoóde tor dórmo, Hindu yá hoóde tor dórmo sóiyi óile, gasottú zam maille mottor, tui zodi basile, gom táile, aññí tor eçe zaiyum boi, añár íba gom táile tui añár eçe aái zaiggi. Mani ulda fulda. Zar dórmo boro, híte de hámaka basibó, gasottú fal mailleó no moribó. Usol gasót uçí bóle. Bang gorí ar age Hindu yá fal maijje hoóde. Yá Allah, musolmanor dórmo boro, tui de Allah basoinna. Añára de boónolla nofarír. Maa bafor torika, añára Hindur górot zonom óiyi. Maa bafe zeén maner, añárattú eén mani zagói forer, lekin Allah basoinna. Allah rahámot goris buli hoiyóre mari diyé íte zaf, Hindu yá gottí. Te zendila maijjé endila tiyai giyói. Tóile uite muúmainna hoódde Hindur dórmo boro de hoibá Allah. Noóile íte basílo keéngorí eddúr uottí fal mariyóre. Íte tiyai kené gelgói. Yá Allah, tui ekka saác fal marer bóle. Yá Allah, hoódde tui ekka saác. Tui ekkana saác, tui rahámot goros hoóde, tui bicí faros, tui saác. Ó Bógoban, tui yó ekka kéyal goris ná. Aññí tui aiyó de asé. Foriyar dorozat mazé zará néki magaz uggúa asé, zará foriyar doroza uñçiyóre adot óiye. Allah hoódde ki, kun foyokun hoódde Allar mazé, añára fura moloi sáb noóde Kuran ayat noforon sa, aigiyói goi, mogor añárar decólla. E decór mazé ín honó mana nái. Zeçé asé eçé, hás gorí tuñí fori faródde óile, hoi faródde óile, tuáñlla doroza kúla. Hámaka uán uán ó foribó. Baki raká Allah hoódde, aññí beggún gorí fari dé. Aññí bail fata noó firaite, aññí de asé duniyairé banai dé. Bekkún aññí banai fari, aññí gorí fari, aññí hábar fari, aññí mari fari, beggín aññí fari dé, añáttu mago, añár kudurutoré asmo, añár asbafó añár, hédmoto añár, beggún añáttu loo tuáñra. Allah hoódde héndilla, zibáye héndilla íbaré ekatthaye biccác gorí félaiye, íbaye hoódde ki, aññí zaiyum de Bormat, añáre hone loi zadde hone? Íbaye ikká hoór. Zibáye hoódde noó, Allah de asé, ó Bógoban, tui yó ekka saís. Allah de asé. Noóile deñçaiya nomoilló kiyá? Tui yó ekka saís, en hoóiyoré adot ói giyói dibo. Lekin honó Allaré nomane de héen no. Dindaror mazé pakka yó. Maiyóre, hoóiyoré ekkán adot ói giyói de, yián félai nofaré de maincé tokkor gorí. Baki raká beggíne kucíc gorédde dec yíanor mazé zaibólla. Añárar ekkán opinion ziyán asé, cis yíanor mazé riyel hotá kiyén hoilé báfile Allaye ziyán goré, sobsete behétor goré de. Subhánallah. Allahu Akbar. Yián óilde sobse doro. Honó kafer yián fúni nofaré. Allaye ziyán goré, añárar entezar Allar átot. Añárar dec sára ói zongói Allar átot. Mago Allattú, urusul, soidat foró. Subhánallah, Allaye dibo de. Mehénot goró. Allaré hoó, mehénot goró. Allaré hoó, mehénot goró. Soidat foró, mehénot goró. Torika asmo. Incállah faiba. Fori aiyé dine baré. Allattú baade ar uggúa gairullattú zodi modot mago, yá ekkán cirik. Hozorot Ibrahim Kholilor zobanat, Ibrahim Kholilore oinot félai diyé de, ottót firista ókkolore endilla juab dil. Tuáñra Khalek ne mohluk? Hoó de añára mohluk. Mohluk óile honó ham nái, tuáñra gúm zogói. Yá ibare beci aramot mazé raikké. Toi baki raká Allaye, becók Allaye fare. Toi yíanor uore añárattú beci kucíc ówa forer, beci sóiyi ówa forer. Zeto sóiyi óiyum, zeto kucícot táikkum, añára incáalla Allar uore acá hámaka rakó, incótti mehénnot goró. Allaye bekkúnore rahmot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse bada Allah.